بچانا ہے۔ ہم ہیں اراکان روہنگیا سلویشن آرمی، آزادی کی ہے ہماری یہ کہانی۔ Bismillahir Rahmanir Rahim. Toladai Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram bái bála asó buliyóre. Yián tukkán Borma zubanor DMG Mediar hóbor. DMG Media óile Mogor media eri. Tarík óiye de Disemboror 28 tarík, 2025. Aijjar tarík. Nicottú leké de Mog bagi ókkole kobza gorí raikké de Arkanor Mondor hárir elakar maze militari hókumote de asé háwai hámla goijjé buliyóre e decitto ókkole hoiyé de yiánor zoriya zana giyé en hoór mediattú. Te hoiyé de ítara aró ki hoór, yá mani óile goto hailla. Goto hailla Disemboror 27 tarikor din raitor 11 baze de tunor maze Mondor hárir Kirincong hoile, Rohingya zubanor maze Kirincong hoile Boli Bazar, Boli Bazar fálla. Kirincong elakar maze de asé militari hókumote jet plane loiyóre 500 pound wala bom tinnúa maijjé en hoiyóre decitto ókkole, decitto ekzone hoiyé en hoór. Te hoiyé hoódde íbaye aró ki hoiyé? Goto hailla raitor 11 baze de tunor maze Kirincong hoódde, Kirincong dhake jet plane loiyóre militari hókumote tinnúa bom maijjé en hoiyóre Mondor decitto ókkole hoór en hoór. Nicottú aró leké de, ziín bom maijjé inor zoriya manúic zon no moilleyó gór-duar becá-becí zoli giyé goi, báñgi giyé goi, furi giyé goi en hoór. Gór-duar becá-becí báñgi suri giyé goi. Manúic hodún moijjé yián total no hoó, duk faiyé hodún yián no hoó. Yián nicottú leké de Mog bagi ókkole zeçé zeçé kobza gorí raikké, Mondor baade yó. Buzón né? Zeçé zeçé Mog bagi ókkole cóor ókkol kobza goijjé, héçe de asé beci beci manúic ókkol moijjé yó ar de asé duk faiyé de yó asé en hoi leké de. Héçe total hodún moijjé, hodún gáil óiye yián no hoó, buzón né? Te yar age hóboror maze onoráre hoó gil militari hókumote de asé, u honti loti lamat loti mari mari aiyér de. Hás gorí Mondore militari hókumote plane loi aiyóre de asé ítara location ókkol loi loiyóre giyé goi. Hámaká eddin maribó hoilam duwa. Te yá dekí de Mondor maze mara cúru goijjé. Buzón né? Te Rohingya ókkol asé de ítarare Allaye hefazot gore fán, bekkúne dua goríba. Moge adde Bormaye bazuk, maruk adde moruk, añára hín loiyóre hono kúci yó noiyum, perecani yó noiyum, moille añára kúci, moille Rohingya ókkol kúci, Allattú maga foredde. Dunúa mari tobok. Buzón né? Te mumkin aró hóbor uçí aile Mondor mutallek hás gorí, incállah biiznillah, onoráre buzái dibolla toiyar así, Allar modot loi dua goríba báiyain. Cúkran, assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Toladai Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó. Yián tukkán Min Aung Hlaing ore akbari namainda reporter ókkole suwal sali goijjé de ekkán, interview goijjé de ekkán video clip. Aijja tarík óiye de 28 tarík Disembar 2025. Aijja taríkor maze Min Aung Hlaing e yar age zendilla elan goijjíl bút goríbolla hoiyóre, te aijja 28 tarík Disembar 2025 or din bút lowa diya cúru goijjé. Naypyidaw maze, Naypyidaw maze Min Aung Hlaing e de asé bút diyóre aiyér de re aijja. Ei akbari namainda ókkole muúntu interview gorédde, fusár lodde bútor mutallek, hotá buijjó né? Te juwab maze Min Aung Hlaing e hoódde hondilla, hoódde democracy decor maze bút gora fore. Bút goríyore hán ekkán ham, bút goríyore gora fore. Cúndor, bála, bút gorí gora fore. Te ei hísabe bút gorír. Te añárar eçé bútor cetharar maze bóle leká asé, zattú mone hoó íte dibo, zattú mone no hoó íte no dibo. Bút dibo de ziyán habos dibo, yíanor maze leká asé en hoó. Zattú mone hoó diba, zattú mone no hoó no diba. Buijjó né? Te no dibo de manúic ínottú de asé, bútor mutallek, democracyr mutallek, decor mutallek, honókkan malumat, honókkan tojurba nai de, en buza foribo, en hoó de. Yían aró duibar gorí hoó de. Bút zattú mone hoó te dibo, no dibo de ítarare buza foredde, zará bút no dibo, ítarattú bútor mutallek, democracyr mutallek, decor mutallek, honókkan kessú ettú ijun nai de, en buza foribo. En hoiyóre hoór. Te yar baade aró sual goijjé, éçe juwab maze hoódde hondilla, hoódde yar age ziín bút goijjé, íinor maze hoódde, mani gair kanuni beci óiye. Hóde inor maze añára kéyal no rahónor zoriya, hóde golot solot mani bút tará mani giya goijjé. Bútore dase ekkel hingaijja goijjé en hóde. Te in dase cek gorí ore dát foijjé. Hóde ehón endilla bút no óibo. Ehón zattú mone hoibo íte bút dibo de. Bóle age zaiyóre hóde in dekíba. Mumikká aró bút óibar asé. Januarir maze inor result nelibo. Dekíba en hóde. Hotá buzón né? Te yar baade aró hóde hondilla, sual gorédde ri Min Aung Hlaing ore. Min Aung Hlaing zuwabe hóde hondilla, hóde añí hóde nenge gausang no. Siyasotor gausang no añí. Siyasotor lidar no añí. Hóde añí decór mani kakui uji cuk. Nenga unta. Nenga unta añí. Añí kakui uji cuk. Añí siyasotor paáñtor lidar no. Hotá buzón né? Te añí siyasotor paáñtor lidar no de tolla, bút de eçé, eçé do, eçé no, eçé no do, eçé no giya goró, in añí hoi no fari. In añár ham no. Añí de kakui uji cuk. Nenga unta. Etolla, añí bútor lidar no de tolla, siyasotor paáñtor lidar no de tolla, eçé bút do, eçé no do, in hóde añár ham no, in añí no gorí. Hotá buzón né? Lekin bút zin goríbo, mumikká Januarir maze tarik hoiyóre hoiyé, tuáñra result héçe lot faiba. In bút agor dóilla, endilla bút dase motama no óibo, in sóiyi sóiyi bút óibo. Ei en hoiyóre hóde riba. Ei aijja íte bút diyóre aiyé de eçé, ei akbari namainda ókkole sual goijjé de inor zuwab hommé íte hóde riya. Ebbare hotá totá ebbare, bos, ki hoitam asé né, ítar hotá fúnile. Buzón né? Ar eçé to duniyait asé, inde asé, hono bút no hoór, kissú no en hoór. Allahu alam, mumikká dase result ki niyele sai. Ehón to bút diya cúru goijjé, luwa cúru goijjé. Cúkran, assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó Kalada Media News Group or member ól, acá gorí bála asó. Hás gorí Mount Harir maze military hókumote hawai hamla goijjé de yíanor mutallek hoggúa mediattú hóbor uçí aiccé dehá zar. Te yíantu Mount Daily News mediattú de asé uçí aiccé dehá zar. Tarik óiye de 28 tarik December 2025 eriya. Nizottú headline hoódde Gauzi maze likké de Mount Krinchong hoódde, Krinchong zeçé Mog bagir gáñthi asé. Gáñthi duwáre 500 pound wala bum sairgúa maijjé en hoór. Mog bagir gáñthit. Buzón né, military hókumote plane loiyóre. Tarik óiye de 28 tarik December 2025 eriya. Zehetu lege de Bangladecor címa loiyóre Arkanor Mount hoódde cóoror elakar uttore zeçé Mog bagi ókkole kobza gorí raikké de Krinchong hoódde Ngainchong. Krinchong hoódde Ngainchong hoódde eçé zin duwá gáñthi military giya Mog bagi ókkolor. Te yín hín maze asé, ar Mount doóin yó. Mount uttore yó, Krinchong hoódde Ngainchong hoódde eçé yó, baade Mount doóin yó. Moyabudi, te yín hoódde Mog bagir eçé yó. Military hókumote de asé, jet plane loi, sairgúa bum maijjé, 500 pound wala bum maijjé en hoór. Yían Daily News ottu publish gorédde riya. Yían iccé tole kedde, goto hailla Decemberor 27 tarikor din raitor 11 baze tunor maze Mountor uttore, Mountor uttore Krinchong hoódde, Krinchong elakar maze Mog bagir uore military hókumote jet plane loiyóre de asé 500 pound wala bum duwá maijjé. Krinchongor maze 500 pound wala bum duwá maijjé. Ngainchong hoódde, Ngainchongor atara, atara uore fara ókkol zeçé, Panguinchong hoódde fara asé, e fara hínor maze de asé, zeçé Mog bagir gáñthi asé, héçe 500 pound wala bum héçe uggúa maijjé. Buijjó né? Héçe uggúa maijjé. Yar baade Mountor uttore Moyabudi Buha hoódde Mog bagir gáñthi, héçe yó 500 pound wala bum uggúa héçe yó maijjé. Tóile hoói sairgúa maijjé. 500 pound wala bum. Buijjó né? Sei Y-12 ekkán plane, military hókumotor jet plane híane maijjé de hoódde. Te nice to aró lekédde hondilla, eçé beci lamba likké. Kintu lamba no zair mor bái. Zeçé bum maijjé riya, bum maijjé de eçé de asé, hodún moijjé, hodún de asé gáil óiye, ítara thík zaijjé bóle hoi no fare, midiyaye hoódde. Military hókumote zeçé bum bari goijjé, eçé hodún moijjé, hodún gáil óiye, thík zai añára aijjó hóbor loi no farir, en hoór. Toi Loi no faille yó, mani, beci morit fare. Ene hoódde eriya. Te gór duar beci báñgi giyói de asé en hoór. Gór duar beci báñgi giyói goi, lekin manúic hodún moijjé gáil yián aijjó hoói no fari en hoór. Te Kirincong hoódde, Kirincong or maze ziba, Kirincong hoódde Ngancong. Ére ziín Mog bagi gáñthi asé, Mog bagi ókkole de asé ziín, mani kobza gorí raikké zaga asé, gáñthi híinor maze de asé, híinor dháke bóle Rohingya ókkol asé, buijjó né? Rohingya ókkol loi uddúa, Mog bagi ókkol loi uddúa, beca beci morit fare en hoór. Tará lekin no dekíya, andaz gorédde. Kirincong hoódde Ngancong zeçé hoór, eçé Mog bagi loi uddúa fúañti, eçé Mog bagi dháke de asé, Rohingya ókkol asé. Hosúri sára Rohingya ókkol asé, bum maijjé de militari híinor zoriya Mog bagi yó morit fare, Rohingya ókkol ó morit fare. Andaz gorédde eriya. Lekin ettíya hóbor hoódde añára aijjó loi no fari, en hoór. Toi nizottú lege de Mog bagir midiyattú zodi hóbor uçí aile, te endilla buzí faijjum deri, sini faijjum deri, hoi faijjum deri, en hoódde. Tóile buzá zadde militari hókumote bumbari goijjé de eçé de asé Mog bagi ókkol beca beci moijjé de óibo. Ar Mog bagi training or de asé, atera maze ziín Rohingya ókkolor fara, Pemancong hoódde zaga híin, ar fara híin eriya. Ngancong hoódde eçé de Rohingya asé malla. Ar de asé Kirincong hoódde Boli Bazar, híkka de Rohingya asé malla. Te iín ó Mog bagi yó moijjé, morit fare, Rohingya ókkol ó morit fare. Hóbor ehón añára ettíya hoói no faille yó, Mog bagir hóbor to uçí aibó. Ehón bóle Mog bagi ókkole zeçé zeçé bumbari goijjé militariye, héçe mani zaito no de. Héçe honíkkare zaito no de bóle. Buijjó né? Héçe mani aza bon gorí félaiye Mog bagi. Ei hísabe buzá zadde, Mog bagittú beci moijjé, beci nuksan óiye endilla buzá zar. Buijjó né? Te agare zaiyóre hóbor ahór uçí aibó. Te uçí aile onoráre, incállah, Allar modot loi, zeddur fari buzái dim bái, en dua goríba. Mousum loi gat ó eddur mani aram nai, tobiyot sóiyi nai. Baade dua goríba, incállah, biiznillah. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.